Naimbag nga oras tayo aming kakabsat ken gagayem. Siyak ni Joy Carlos Santos, iti DLS, RRTK, Twin Tower Chapter, Malaysia. Al-alya anak iti napalabas kaya't kun asika ket malipata nupaisika tiyo mo na ngayat ken nakariknaak iti kinadamsak nuam mo kalakuma sakbay anak tatun ka Tsakumpan pinalilaw balikas mo paspasing lauhaw ket awan natong palkadagiti karkarim padawen itanem kan ken lagi padawenen sugat ket aglulit awan paset mo puso kenakem baru nga ayat inakon sa pulen lukas bilang sublikan tukan ya dikan awaten awanan panagayat ko dikan kaya't makita pa'y tasabirong kan iti na palabas. Anagdatong ka Tsakumpan pinalilaw balikas mo paspasig nga upaw ket awan natong palkadagiti karkarim padawen itanem kan ken lagi padawenen sugat ket aglu awan paset mo puso kenakem baru nga ayat inakon sa pulen lukas bilang agsublikan tun kanya dikan awaten awanen panagayat ko dikan kayat makita pa'y tasabirong kan iti na palabas padawen itanem kan ken lahip padawenen sugat ket aglulit awan paset mo puso kenakem baru nga ayat inakon sa pulen lukas bilang sublikan tukan ya dikan awaten awanen panagayat ko dikan kayat makita pa'y tasabirong kan iti na palabas padawen itanem kan ken lagi padawenen
sapure